bana queen ke shada gɔɔk kene lony gwasa men gor ke longo do dan dere queen ke je ke dere gor ke je queen kona ke rieten kona cha gor gwada me go kene lony ke wan gwada me to kon ke mishal ke kel ke jentara me di joda go kene lony ke wan right kon ke qui Thok Nath Thok gwada me Nath kono correct Thok Nath ke Nuer ke Thok Nuer lony shirau enak shwejen we mat ke pi repol shwe chup re pini ke shwe mat ke piu min chilun mat ejeni berar shwe shut re tuak kagwas metot shugog benjele ke gek pol min shilun gok nen shwe jejogi lwaga shwe lun kam rar rei pol shuka long kandang rau amat kagwas in tekalonga shulun bos enak shwe rode riet gog ka shwe jejuk I en tame bicham cibosa nak kamu shamra kalwaka miji shugok etich changer kadwal kagwa sin roiken shuwanchuk shangajanu ne titi teke riek shuwan ketiech angu shituoko kagok rode shuwe lun chalwak repol in chachutin kan tama lene latnu shamaha chadwala long en gok kene ngachen go bera rode kan shuwan nyal guch ka shwe jat nen shwe gog yok I jin guch nyal shwe gog nyal lech ka shwe jat nen ka shwe rode lang nyal wijiat kakor kamin sharode lang wijiat shuwan rode bar kapet ko dong de cham alun neme story 1 ke gok kalun ngai kone gok lemi pelpel ka wan ba lemi pelpel kalun point ba pel ba duno jan chalu gwada me gok ko chajik jan cha chudrei pol mi chalu ka cha barar chulo kungo e shame gok ramdan kujela lwak de ram gwana men go jinde ran de sham ram lwak ne je